¿Qué pasó? Virty Gamer 121, dame un mejor video. No tiene memes de Among Us ni explosiones. Vamos, dame el video rápido. Ah, ok. Sí, haz un mejor video. Listo, toma tu video. Este video está mucho mejor. Gracias por hacerlo. De nada. Vamos, di tus verdades o te mato. ¡Por favor! ¡Llamen a la policía! ¡Me están matando! ¿A que no me vas a contar?